Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zimene zochitika mdziko lino la Malawi. Lero tati tithokoze a President a dziko lino la Malawi, Dr Lazarus Chakwera. Mu utsogoleri wawo taona milandu ya Dr Bakili Muluzi, former President of the Republic, mmodzi mwa anthu amene adamenya nkhondo yonena kuti democracy dziko lino la Malawi ifikemo, the first president amene adakhala mu ulamuliro wa democracy kuchokera kwa Dr Hastings Kamuzu Banda. Lero ndi mfulu kudzera mwa makhoti. Chinthu ichi sichingangodutsa opanda kuchiyamikira. Kutero nditi tikhala anthu osayamika, anthu osowa umunthu, chifukwa mmene yakhalira milandu ya Dr Bakili Muluzi yakhala nthawi yayitali, yaononga ndalama zochuluka, kupitirirabe kumangoyisiya milandu imeneja inali yovuta kwambiri, kotero kuti sizimadziwika kuti kodi ziyenda bwanji. Ndipo zimenezo tikuyenera kuyamika kwambiri ulamuliro wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Tuyamika ulamuliro umenewo chifukwa chani? Tikudziwa kunena kuti kumangidwa kwa Dr Bakili Muluzi, adamangidwa mu nthawi ya Dr Bingu wa Mutharika, ndipo kuchoka pa Dr Bingu wa Mutharika padusa ma president awiri, Dr Joyce Banda komanso Professor Arthur Peter Mutharika. Zatengera the third state president, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kupanga that bold decision through makhoti kuona kuti kuwachita clear Dr Bakili Muluzi. Zinali zomvetsa chisoni kwambiri kumaona kuti Dr Bakili Muluzi, amene anazungulira dziko lonse mpaka sana kuchoka kuchitira kampeni Dr Bingu wa Mutharika, ma results ake kapena kuti zopindula, chipindulo chake kukakhala munthu amene walandidwa chipani komanso kumangidwa. Zonsezo kukadakhala kuja kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika anali munthu amene amafuna kukonza mapazi a Bingu wa Mutharika, chimene akadapanga kunali kukhululukira Dr Bingu, Dr Bakili Muluzi, kapena kuchosa nkhani ya Dr Bakili Muluzi ku makhoti a dziko lino. Dr Joyce Banda adatenga Atupele Muluzi kumagwira naye ntchito ngati minister wawo mu ulamuliro wawo mpaka last day ya zisankho mu 2014, koma kuchotsa nkhani ya Dr Bakili Muluzi sizinali m'maganizo mwawo. Chinali ngati chipsinjo chimene chimayikidwabe, goli limene limayikidwabe mwa Dr Bakili Muluzi, kuti mwina Dr Bakili Muluzi asayankhule mu ndale za dziko lino, kapena Atupele Muluzi asamayankhulepo mu ndale za dziko lino, zimene timaona kuti amafika ndithu even Dr Saulos Klaus Chilima kumafika paja ponena kuti inuyo ku BCA konde musayankhule, muli ndi milandu za corruption, ndipo tikalowa mboma ayi. Tizakumangani. Zimenezi zinali zinthu zomvetsa chisoni kuti mavuto amene anali a Dr. Bakili Muluzi amamukweranso Dr. Atupele Muluzi. Mmene zikuonekera apa, zikuoneka kuti ngakhale Atupele Muluzi ndi womasuka kupanga ndale za dziko lino. Timakumbukira adafika Atupele Muluzi kuyankhula kunena kuti, "Ine ndine Atupele, bambo anga ndi bambo anga a Muluzi, so judge according to me, not by my father." Kunali kudandaula kumene kunali kuti kovuta, zimene amaziona kuti zina amalangika nawo Atupele Muluzi chifukwa cha bambo ake. Chifukwa chani tikufuna kuyamikira? Tikuyamikira poona kuti a MCP tikhoza kumaona ngati kuti palibe chimene akupanga, koma akuchita strategize and they are touching the ground. Mukaona kuti misonkhano akupanga, zochitika zina zimene zikukhala kuti dziko ndikumaona kuti aliyense nkuyamikira zikuchitika. Adayamba ndi kukhululukira Dr. Uladi Musa, amene akhala ku ndende, adawakhululukira. Ndekuti Central Region idasangalala, more especially Salima yonse idasangalala. Achisilamu, achipembedzo cha Chisilamu adasangalala pokhala kuti nawonso amamutenga Uladi Musa ngati kumulemekeza wawo, munthu amene amasunga chikhulupiriro cha Chisilamu. Kunyamuka apo kupita ku Mangochi, Machinga, Zomba, Balaka, ndekuti imakhulupirira kwambiri Dr. Bakili Muluzi. Lero Dr. Bakili Muluzi ndi mfulu. Mukaona kuti ndi strategy imene ili yoti yosaonekereratu koma yochitika mwachinsinsi, yoti ikhoza kuwabweresera mavoti. Chifukwa chani tikufuna kunena kuti MCP is touching the ground? Zikuonekera zochita zawo. Mkazi amene amakhala pa chiyembekezo chonena kuti atha kubereka amaonekera mimba imene ali nayo. Ngati mkazi alibe mimba, simungamuyembekezere kuti atha kubereka. Chifukwa chake nthawi zonse tikumakhala ndi kudandaulira ku chipani cha Democratic Progressive Party, chimene chili cha chipani chachikulu chotsutsa mu dziko la Malawi. Tikamayankhula timadandaula chifukwa timadziwa kuti chipani cha DPP ndi chipani chachikulu chotsutsa mu dziko la Malawi, chipani chimene chimayenera kuti kunyamula zipani zonse zimene zili ku opposition. Zipani sizimayenera kuti zinyamulidwe ndi Chakwera. Zipani zotsutsa zimayenera kuti zinyamulidwe ndi chipani cha DPP, ndipo amene ali leader wa chipani cha chikulu chotsutsa Malawi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. So ngati ali Professor Arthur Peter Mutharika, sangamakanire Dr. Kondwani Nankhumwa kuti sakutsutsa bwino, sakudziwa ntchito. Iyayi, kaya pali kuvuta kotani, Professor Arthur Peter Mutharika amayenera kumukoka mwana wawo Kondwani Nankhumwa by all means. "This is what we want, tufuna izi, tufuna izi, tufuna izi." Lero zimene zikuchitika ku chipani cha DPP kumakhala ngati kuti akupanga zinthu zoti zothandiza, zili zosathandiza, zili zofuna kuthandiza anthu amodzimodzi omwewo. Ndi zinthu zachibwana zonena kuti palibe chimene chikuchitika. Ndakhala ndikunena kuti by today Professor Arthur Peter Mutharika amafunika kuti azikhala ndi ma meeting. Omachita kuloza kuti Professor Peter Mutharika waweza somba, wachosa kuntunda uko, wakaziponya mu nyanja, wakaziponya mu DPP. Nkhani zimene zikumveka, zimene a Dr Goodall Gondwe akulimbikirira kuti Peter Mutharika ayimenso, chifukwa chonena kuti akufuna mwana wawo azakhale running mate wa DPP, azatenge chipani cha DPP. Kodi kukonda kapena kuchita support chipani, tizichita support chifukwa chonena kuti mwana wanga akufuna azakhale running mate? No. Kukonda chipani, timakonda kufuna kuti chipanicho chitukuke, chikwere, osati chifukwa chonena kuti mwana wanga azakhale running mate wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tonse tikudziwa, even a Jappie Mhango amabwera ndikunena kuti Peter Mutharika akhale ayimenso. Iwowo akuthamangabe, akuti akufuna u vice president. Chonsecho akuti mtima wawo akufuna kuti azakhalenso vice president. So a Goodall Gondwe mwina sakudziwa kaya ndi pulani yawo yonena kuti atuluse anthu awiri ku north. Si njira yonena kuti ikhoza kukhala yoti anthu atha kukondwera nayo. Njira yabwino inali ija yonena kuti a Peter Mutharika aitane mwana wa Goodall Gondwe alowe muchipani, azionekera, azigwira ntchito muchipani, anthu azidziwadi kuti mwana wa Goodall Gondwe ali ndi wanzeru, motere, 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 motere. Tinaona kubwera kwa Dr Dalitso Kabambe, aliyense amachita kunena kuti Dr Dalitso Kabambe akumufuna ndi a President Professor Arthur Peter Mutharika. Koma pakumva za Dr Dalitso Kabambe, tinamva kuti Dr Dalitso Kabambe samafuna kupanga ndale mu dziko lino la Malawi, samafuna kupanga ndale. Koma anthu ena adamuyendera kangapo, including Professor Arthur Peter Mutharika anamuyitanisa ku Mangochi. Kufika kuja ndikukamuwuza kuti, No, bwera uyimire chipanichi, ine ndizapanga njira ina iliyonse yokuthandizira kuti uyime mu chipanichi." Panatengera nthawi kuti Dr Dalitso Kabambe adzuke ndi kuvomereza, pamene anamuwuza kuti ukayambe kuonekera ku Southern Region. Ndipo Dr Dalitso Kabambe kuonekera koyamba anakaonekera ku Southern Region, kumene anakamulandira ngati member wa chipani cha DPP. Kenako ndi pamene zimamveka tsopano kuti ayimira. Tsopano mwana wa Dr Goodall Gondwe zitheka bwanji kuti akangolowera pa window opanda kumaonekera? Zitheka bwanji? Lero pakubwera nkhani yonena kuti amene akulimbikitsa kuti APM ayimanso, kapena kuti APM ayimenso, apita ku Central Region kukatenga akuti Gangata, kumamuwuzanso kuti iweyo ukhala running mate wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tikukamba pano, Gangata anabwera, "Ineyo ndiyimira, ndili ndi chuma, ndisapota chipanichi." Koma tiyeni tikaone kuti mu nthawi imene Gangata adatuluka ndikubwera ku chipani cha DPP poonekera kuti akufuna u vice president, chimene chasinthisa kapena wasinthisa pa Central Region chikhoza kukhala chani? Mukaona kuti palibe. Ndikumangopezeka kuti mwina kaya kutenga kandalama kuwapasa anyamata, azioneka ngati kuti ali makobiri, koma chipanicho sichikusintha, palibe chimene chikusintha. Lero akuti akuuzidwa ndi gulu la achina Namalomba limene likulimbikisa kuti APM ayimenso, kuti ati azakhala running mate, ndi akuti akufuna achite endorse Professor Arthur Peter Mutharika poganizira kuti azakhala running mate. Chimene mungadziwe, achipani cha DPP, imeneyo si strategy imene ikhoza kukupangisani kuti olo dziko litha kukhulupirirani kuti apapa mwalowa pa ground, mukuthamanga pa ground, chifukwa mukulimbana ndi nsomba zimene zili mu nyanja kale, zokola kale. Simukupereka perception yabwino ku dziko lonse. la Malawi kunena kuti DPP can do better than before. Simupereka that perception because you can't be getting anthu amene akudziwika zochita zawo kuti nzosakhala bwino ku dziko, ndikumaka koka amene aja nkumaka abweresa chifukwa chonena kuti atenga ndalama apereka kwa anamalomba, atenga ndalama apereka kwa Chipungu, atenga ndalama apereka kwa Vuwa Kaunda, atenga ndalama apereka kwa Amphepo, atenga ndalama apereka kwa ma regional governor, nde basi nkumakanena kuti ayayi, koma amenewa nde zenizeni. No, kumeneko sikukonza chipani. Anthu sangadzuke ndikunena kuti tikavoteranso DPP akuti chifukwa chonena kuti mwakatenga Gangata ndikukhala vice president. Kodi ngati anthu 2019, 2020 anthu anadana ndi Dr. Professor Arthur Peter Mutharika kutenga Dr. Chimulirenji kukhala vice president wawo, angakakondwere lero kunena kuti Peter Mutharika watenga agada amene watenga Agangata ndikukhala vice president wawo? Dziko likhoza kukondwera ndikunena kuti ati chipani cha DPP chasinthika? Out of all the men amene ali mu DPP, kwasiya ndikukanena kuti tikatenga Gangata akakhale vice president, do you think kuti anthu atha kuvotera chipani cha DPP? 2019 Professor Arthur Peter Mutharika anasiya Atupele Muluzi amene anagwira naye ntchito kumbuyo konseko, minister wawo, kugwira naye ntchito mpaka kuma debate, ndikupita ndikumakauziratu Achakwera kuti inu Achakwera simunakhalepo even nduna, simukudziwa mayendesedwe a dziko. Inu Achilima, inu ndi amene munali bwana wathu, koma sitimathawa ntchito, kumakalangiza pa debate. Khamu siku lomutenga munthu kupita ku zisankho anamusiya. Anasiya a Bright Msaka amene anapeza kuti ku Eastern Region konse kunachoka kukhala home of UDF ndi kukhala home of DPP chifukwa cha Bright Msaka. Anamusiya osamutenga kukhala running mate. Anasiya Achimunthu Banda owawuzawuza kuti konzeka iwe ndine tiyenda limodzi, ndipo Achimunthu Banda ndikukonzeka kuona kuti oh yes, nthawi ija yona kuti timangenso chipani ngati nthawi ya Bingu wa Mutharika yakwana. Anamusiya. Chimene chinachitika ndi chani? Anakatola Chimulirenji akuti azakhale remote control, azangomulamula. Chibwana chimene chinachitika chinali ije chonena kuti amayi Gertrude Mutharika adatenga ndalama ndikupereka kwa Chimulirenji, kwauza kuti yamba kuthamanga chifukwa a president akufuna azakusire iweyo upresident, nde uyambe kuthamanga, abambo sangamayendeyo iwo waya, iweyo uyambe kuthamanga. Kupita ku Zimba kunakapezeka kuti kumene kuja lilime ili lakatembenuka, lakathyola, ineyo ndikhala president pofikira mu 2022, nde ndikufuna mundipase anyamata oti ndigwire nawo ntchito kuchokera kuno ku Mzimba. Lilime laphotchola ko kuchokera pomwepo uthenga anthu anadziwa kuti oh, plan ndionena kuti Achimulirenji afuna akhale president. Ndi chifukwa chake nkhani za 2020 zidavuta kwambiri zokhuzana ndi chisankho. Ife anthu anaona kuti kuchoka Peter Mutharika akuchoka, akubwera ayikepo Achimulirenji, ndipo anthu sanachikondwere ichi kunena kuti dziko lino lizakhala m'manja mwa Achimulirenji, Achimulirenji azatenga Gertrude Mutharika ndi kuyenda nawo limodzi, ndekuti dziko lino lizakhala lachibwana. Chifukwa chake zina zidavuta. So anthu safuna kumva zimenezo. Lero anthu omwewo akupitiriza kunena kuti APM ayimire, ndikumaganizira kuti azatenge either Gangata kapena mwana wa Agudo Gondwe. Mwana wa Agudo Gondwe palibe amene akumudziwa. Agudo Gondwe akhala mu politics, palibe amene anaona akazi a Agudo Gondwe, palibe amene anaona mwana wa Agudo Gondwe akuthamanga pa ground. Lero akuti afuna azakakhale a running mate kapena iye azatenge chipani, azamusire mwana wa Agudo Gondwe, mwana wa Agudo Gondwe azatenge Gangata azizayenda mu chipani. Kodi tisamanamizane, ku presidency kulibe kumene munthu amangotula pasi udindo mwachisawawa. President akafuna kuti atule pansi udindo, achite resign, zimayenera kuti it should be approved by the parliament and judiciary, amene ali ma arms of government. Ma reasons ochitira resign amayenera kuti azidziwika, either incapacitated or death. Ndi pamene pamapezeka kuti pamakhala povomerezeka kuti atha kutula pansi udindo ndi kalata zovomerezeka za kuzipatala zimene zili zonena kuti president iyo is incapacitated, wachita misala kapena sakuona kapena sakumva, ndi munthu onena kuti sangathenso kulumikizana ndi anthu, amati incapacitated. Zimene zozo ndi zovomerezeka, munthu atha kutula pansi udindo, atha kuchita resign, koma not just from blues. Ayi, ineyo chifukwa chonena kuti ndinagwirizana ndi awa, ndiye ndikuyenera kuti nditule pansi udindo, ndiasire awa, awa apitirize, sizimatheka. Ma arms of government ena amayenera achita approve kuti this is the genuine reason. Komanso tikamakhala mu dziko, tisamaone ngati kuti boma limangokhalapo lija lonena kuti litha kumangochita china chilichonse. Ndebwezi olo president atha kumangoganiza kuti lero lomwe ndadzukira ndikufuna kuti muphe anthu 100, lero mmene ndazukira mumange anthu 100, lero mmene ndazukira ndikufuna kuti anthu mwakuti mwakuti alembedwe ntchito kapena achotsedwe ntchito. Koma amatha kuona maderaso ena ngati a international, malamulo ena a international amakhala bwanji. Chifukwa chake dziko limayenda bwino kuti president amayang'ana kuti kodi maufulu amayenda bwanji, kodi nanga amabungwe akuti akunja akutiyang'ana, ationa bwanji. Chifukwa chake mdziko muno nthawi zina timafika paja pomaopa kuti America yayankhula, Britain yayankhula, tili kuti forex isowa dziko muno, donation isowa dziko muno, chifukwa chonena kuti kumakhalanso kuopa international organization. Komanso maiko amatha kuzuzulana, president ndi mapresident anzake amatha kulumikizana: ukapanga chakuti, vuto lake ndi lakuti; ukapanga chakuti, vuto lake ndi chakuti. So kulibe kumene munthu akhoza kungodzuka ndikunena kuti ndachoka apa, ndakusira iweyo. So zimene mukunamizana ku DPP zomanena kuti ayi, tiye timuyike Peter Mutharika, kuti Peter Mutharika akatenga azangosira wakuti wakuti, akazasira ameneyo basi ndekuti game yatheka, imeneyo si strategy. Anzanu ma strategy akupanga ndi amene mukuona achina Uladi Musa akukhululukidwa ku ndende, achita Muluzi akupezeka zija zonena kuti akuchitidwa clear ku khoti. Mmene zililimu zoonekeratu kunena kuti ngakhale ukafufuza kwambiri, ma members a UDF zimene akuyankhula achita kuonesa kuti iwowo they are ready even to work with MCP, they are very ready. Mukati muone inuyo, mukaona kuti Brown Mpinganjira was UDF, Brown Mpinganjira was DPP, koma today is working with MCP. Chingawalepherese a UDF kugwira ntchito ndi MCP chikhala cha chifukwa chonena kuti akuona ma fruits amene akuchitika, apart from kuti anthu akuyankhula zawo, koma ndekuti UDF ikuonamo ma fruits amene akuchitika mu MCP, ndekuti they can even work with MCP. Inu a DPP muzakhala muli pati? Ndi chipani chiti chimene chikhoza kufuna lero kugwira nanu ntchito lerolo, chimene munapezeka kuti munatenga running mate Atupele Muluzi 2020, koma milandu yake ya bambo ake osayichita clear ku makhoti a dziko lino, kumapezeka kuti ilimobe? Mudakhala ndi Uladi Musa amene anali vice president wa Central Region, okatengera ku convention ya 2018, koma milandu yake osachita clear, mpaka kumamuchosa pa mpando wa uminista chifukwa chonena kuti ati America yadana ndi nkhani imene anapanga Uladi Musa. Koma inuyo a DPP osayisamalira nkhani imeneyi. Lero zimene mukupanga kufukula apa, kukafukulapo, kukafukulapo, zosamveka kwenikweni zimene mukupanga, and you expect kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro ndi inuyo. Mupanga zimene zikufikira liti? Mudalira Professor Arthur Peter Mutharika kufikira liti? This is the time to raise the army, raise the army. Anyamata asilikali onena kuti azalandire ndodo kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika, anyamata akuchita kuoneka ndithu anthu anzeru, akumalemba ngati zimene amalemba a Bright Saka. Akhala kumalemba kuti ne chipanichi ndikatenga ndizabweresa umodzi, ndizaonesesa kuti ma delegates azakhale ndi mphamvu zawo, pa constituency azakhale ndi mphamvu zawo, pa district azakhale ndi mphamvu zawo, pa region azakhale ndi mphamvu zawo, NGC izakhale ndi mphamvu zake, central executive izakhale ndi mphamvu zake, kumakuwuzirani mayeso. Koma you decide kumachita ignore zinthu ngati zimenezo ndi kumalemba ndithu anyamata oti azisapota Namalomba, kumatukwananso anthu amenewa amene akuonesa nzeru zonena kuti atha kumanga chipanija ndi kubwera pamodzi, and you leave them ndi kumakayang'ana anthu akumbali, kumaganiza kuti amenewo ndende amene akhoza kukhala angelo oti atha kungochikonza chipanichi overnight. No, mukulakwitsa kwakukulu, mukulakwitsa. Osamapita kukamuuza uyu Nankhumwa, munamuuza iweyo chipanichi zivute zitani ndizakusiyira panopa, ndikutenga Chimulirenji, koma sindingakutenge iweyo chifukwa iweyo ukuchokera ku south, ineyo ndikuchokera ku south, ndiye ndikapanga zimenezo sizikhala bwino. Kuli bwino nditenge Chimulirenji ndiyende naye, ndikayenda naye Chimulirenji, Chimulirenji azatenge iweyo. Kumamuuza Nankhumwa konse kuja kunali kumpasa mphamvu, kunali kukhala ngati kumuchita groom Nankhumwa, kumamusira dziko. Kenako munakasintha, mukanena kuti ayi, iweyo Chimulirenji uzatenge Gertrude Mutharika. Zonsezo ndizongokupindulirani inuyo ngati ka family kanu, ngati kambumba kanu, zosati zopindulira dziko. Taonani zimene zachitika a MCP, zimene apanga. Kutuluka kwa Auladi Musa kundende kunali chikondwerero cha Central Region yonse, chikondwerero cha achisilamu. Kutuluka kwa kwachita clear a Dr Bakili Muluzi chakhala chikondwerero cha Malawi wonse, chakhala chikondwerero cha Asilamu, chakhala chikondwerero cha mtundu wa Chiyawo. Inuyo a DPP munatenga chipani kuchokera ku UDF. Chimene mumayenera kuchita, mumayenera kulumikiza Alomwe, kulumikiza Ayawo, kulumikiza Angoni onse ndi kukhala nawo side imodzi. Koma munapezeka zija zonena kuti munamulola Saulos Chilima kuchoka m'manja mwanu. Lero mwamba kulira, mukunena kuti ayi, Saulos Chilima anachoka ndi 20%. Mwayiwala kuti ngakhale Joyce Banda anachokanso ndi mapercentage ena. Lero Nankhumwa azachoke ndi maperesenti ake, Bright Saka azachoke ndi maperesenti ake, Gadama azachoke ndi maperesenti ake, Mwanamveka azachoke ndi maperesenti ake. Chipani cha DPP pa ulamuliro wa Peter Mutharika kaya ndi Gangata kapena Peter Mutharika ndi mwana wa Goodall Gondwe, muzapeza mavoti angati? Muzapeza mavoti angati? Tipemphe Auladi Musa, Antaba, muli moyo, takumanizanani, tayitanizanani. Achina Jini Kalirani mulipo, achina Chimunthu Banda mulipo, ena anapita ku MCP, koma amene muliponu tadzukani, tadzukani. Inu macandidate inu, ngati mmene alili panopa a Bright Saka, musazitenge kukhala ngati candidate chifukwa convention sidayitanisidwe, koma mutenge kukhala kuti ndinu vice president wa chipani. Tadzukani. Akondwani Nankhumwa, tadzukani. Azeliya Chakale, tadzukani. Agudo Gondwe sitingamaanene chifukwa chonena kuti iwo ndi beneficiary wa project imene ikuchitikayi, ndisangafune kuti chipani chikonzeke. Koma inuyo a Bright Saka, Akondwani Nankhumwa, Azeliya Chakale, kaya ndi Auladi Musa, tabwererani, tabwerani pamodzi, takonzani chipanichi, tapangani ma strategy abwino ozusa chipanichi. Peter Mutharika wachepa nazo, wazungulidwa ndi anthu amene akumuphimba, ena kuchita kumuyika mbotolo ndithu, mpaka mankhwala kumamusambira. Anamusambira mankhwala ali ku State House, amusambira mankhwala pano pali ku Page House. Sangathe kudzuka ndi kupanga chiganizo chomveka bwino chimene amanena when I was in America, when I go to America, UN will do this. UN payokha singatipangire ifeyo zochita mu dziko lino la Malawi, sizingatheke. If we don't have a strong opposition, sitingamapezeke kuti tingamatsutse chipani cholamula, kumachita kutsutsa, iya, palibe imene akupanga, palibe imene akupanga, pamene inuyo mukulephera kugwirizana, mukulephera kubweretsa mtendere mu chipani, mukulephera kupanga ma strategy odziwika bwino kuti anthu akukondeni, kumakabweresa zinthu zachibwanabwana zonena kuti chifukwa choti ena akalandirapo ndalama, ndife tizilimbana ndi zimenezo. Tadzukani, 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 akuluakulu, tadzukani. Ma district governors, tadzukani. District ina iliyonse ili ndi district governor, eh? Political district iliyonse ili ndi district governor. Mungokhala mukudikira chani? Ma constituency governors, chipani chimalimba ndi ma district governor, ma constituency governor, ma area governors, eh? Ma regional governors. Mungokhala kudikira kuti ati basi APM ayankhule. APM sakuyankhula. Amene akuyankhula ndi anthu amene akufuna zolinga zawo, amene akunkanatolera ndalama, ali pa fundraising kuti iwowo akhale ndi chuma choti akayankhula muzitha kumamva inuyo. Akakuyitanani ndikupasani ma 20,000, muzimva kuti oya big amene inuyo ndikumakondwera zimenezo. Inuyo udindo wanuwo sioseva Peter Mutharika, udindo wanuwo ndioseva anthu pa ground. Wake up, wake up, wake up! Failure is not the time you fall, but the time you fail to rise up. Kulephera si nthawi imene wagwa, koma nthawi imene ukulephera kudzuka ndiye kulephera kumeneko. Si nthawi yomangogona ino, rise up. Lucius Banda ananena kuti ukagwa udzuke, uzisase matope, ukawoloke Yorodani. Nthawi yodzuka ndikuzisasa matope. Anthu pa region azidziwa kuti we have regional governor. Anthu pa district azidziwa kuti tili ndi district governor. Pa constituency level azidziwa tili ndi constituency governor. Nonsenu, you cannot be bribed by munthu mmodzi ndikunamizani. Muchita kudziwa kuti constitution ikunena zakuti 2023 convention izachitika every 5 years. At 5 years ikupita kumapeto, inu mukugona. Ma delegates mukugona, mukufuna kuti muzapange liti? Udelegate wanuwo ntchito yake ndi chani, eh? Mutayamba kudzuka inu kuyankhula pali mutha kusinthisa zinthu, china chake chitha kusintha. Provoke the situation, osati kumangosekerera, "Eyi, tidikira professor ayankhule." Adi ayankhule liti? Sangayankhule ngati inu simukuyankhula. Constituency governors, ngati simukuyankhula, Professor Arthur Peter Mutharika sangayankhule chifukwa wayikidwa mbotolo. Inuyo ma regional governors, ngati simungayankhule, simungamanene, "Ah, ife tili kwa professor yemweyo," muyembekezere kunena kuti ma weakness amene mukuwaonesa, president wina amene angabwere sangakusiyeni pa mpando umenewo, chifukwa zaona ma weakness anu kuti sangazalamule bwino, chifukwa chonena kuti ndinu ma hand clappers, ma bootlickers, anthu amangoyimbira manja. Sinu anthu oti mukhoza kupanga decision, anthu dziko lonse ndikumva kuti regional governor wapanga decision yakuti. Masangwi ndi amene anabwera ndi kuyankhula ndikunena kuti Malawi is not ready for woman president. Anayankhula. Lerolo inuyo simungabwere ndi kuyankhula ndithu kunena kuti this country is not ready for Professor Arthur Peter Mutharika, koma is ready for DPP. DPP yo ndeni ma members achipani. Simungabwere ndi kuyankhula choncho. Simungalolere kuti muchotsedwe chifukwa mwayankhula chilungamo. Mufuna kukhala pa mpando chifukwa choti mukunena bodza, anthu ndi azakukondeni. Ma district governor, mukulakwira kwambiri chipani cha DPP. Ma regional governors, mukulakwira kwambiri chipani cha DPP. Ma constituency governors, mukulakwira kwambiri chipani cha DPP. Ma delegates, ati ma chair lady, ma director of women, director of youth, apa region 15 kaya chani, nonsenu mukulakwira kwambiri chipani cha DPP. Simukuchidzutsa chifukwa kuti simukuyankhula. Nonse ndi akufa. Inuyo musayembekezere kuti inu nokha amene mukumalandira ma 50,000 anthu akabwera kuzakuyenderani, ma 100,000, ma 300,000 kumalandira, mungakonze chipani. Mukuyenera kuti mukonze chipani ndi kuyankhula, osati kungokhala ayi. Koma kungokhala kumaganiza kuti ayi basi, mmene zikhaliremo ndi momwemo, ndiye kuti mukonza chipani. Anzanu kuti akumenya mpira ground. District, constituency ina iliyonse, 240 constituencies panopa, constituency ina iliyonse, talk of Zomba, Blantyre, chonse MCP yalowa, ikupita kumene kuja ndi ma candidate. So talk of MCP ku Central Region is okay kale, ndekuti ku North ali bwino kale. Panopa akulimbana ndi ku South. Inu pamene mukulimbana kumalimbana za convention, iwo akuzika ma MP. Kodi ma MP amene aja akadzuka ndikuyamba misonkhano ku Southern Region, inu muzalimba? Pamene mukungolimbana, "Eh, koma Kondwani Nankhumwa, eh, koma Kondwani Nankhumwa, eh, koma Kondwani Nankhumwa," osapezeka zija zonero, "Okay, tiyeni ku convention." Ngati Kondwani Nankhumwa ali wamphamvu, akaonese mphamvu zakezo ku convention, kapena mukamugonjese ku convention. Koma kumangoti, "Eh, koma Kondwani Nankhumwa, eh, koma Kondwani Nankhumwa," kodi anthu akapezeka kuti apita ku court, mukalimba? Akakuwuzani kuti. Pitani ku convention within 30 days, mukalimba, Mukamugonjesa Kondwani Nankhumwayo? Honorable Bright Msaka, tibwerezenso, Honorable Bright Msaka, inuyo munasankha kukhala kuti mukhala candidate, koma currently you are holding the position ku central executive, komanso you are holding position ku wa vice president. Honorable Kondwani Nankhumwa, currently you are holding the position wa leader of opposition, komanso vice president ku southern region, komanso ku central executive. Please, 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 tagwirizanani, tathandizanani, takonzani chipanichi, tabwere, taperekani pressure yooneka bwino. Agadama, mukuoneka kuti inuyo mukufuna kukonza chipanichi, koma musanene kuti tikakonza tikakatenga. Imeneyo si leadership. Show now, yankhulani mawu onena kuti anthu azidziwa kuti Nankhumwa amayankhula zakuti zimene zinapangisa kuti chipani chikonzeke, Gadama amayankhula zakuti zimene zinapangisa kuti chipani chikonzeke, Bright Msaka adapanga zakuti kuti chipanichi chikonzeke. Amwe anamveka mwangoti du. Anakunamizani nthawi ija kuti tamuchosa Nankhumwa, tayikapo Mwanamveka, kumakhala ngati muli nawo party imodzi. Lerolo akusiyatu, akukusiyanitu apo, akupita kumpoto, akukambirana ndi agodogondo kuti mwana wawo abwere. Inuyo mulipo lero, muli du, muli du. Ambuye atichitire chifundo kuti ndipo akanthe asatana onse amene akufuna kuwononga, kupha ndi kuba ku chipani cha DPP.